Nyan, neukalon. Dubna hamba Allah Taala di ateueh rhueng donya nyoe, umat Nabi Muhammad nyang uroe malam geuilah daya, nyan, geumita cara beutrok, geujak saweue Rasulullah. Nyan kalon hana hawa nyoe. Meuribée macam warna kulét, warna pakaian dan lain sebagainya. Memang lagée neupeugah dalam Al-Quran, "Wahai Muhammad, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas basyira wa nadhira, walakin aksaran nas la ya'lamun." Nah. Ya Allah, ya Karim. Hai ho nyang tangieng ureuëng mandum-mandum. Ho neuh syara meutuah. Hana teuingat tapajoh bu meunyoe inoe nanggroe nyoe taduek. Nyan ban modern. Ih, ureuëng. Ya Allah. Uroe malam nyoe meunoe sabe-sabe. Nah, nyoe geupeugah lé ureuëng di sinoe. Nyoe makin siuroe makin meutamah. Karena memang ka toe deungon buleuen Syakban, leubeh-leubeh ka trok deungon buleuen Ramadhan. Ya. Nah, nyoe kamoe peuleumah siat seumeuntara, dang-dang tajak mita khanduri. Nyan kalon nyan ureuëng antri untuk jak bak raudhah bandum. Insya Allah Taala syedara-syedara tanyoe nyang keuneuk jak bak raudhah, beuneupeumudah urusan lé Allah Taala beumeureumpok, langsong neutamong bak raudhah. Walaupun deungon susah payah. Na nyang ka 3 uroe, 4 uroe, 4 malam, 2 uroe, 2 malam, han lewat-lewat. Pakon han lewat? Karena hana tatu'oh peuraturan meunan-meunan. Tapi insya Allah, Nabi ka lheueh neungieng geutanyoe, ka lheueh neukalon geutanyoe. Jangankan ka trok keunoe Madinah, adak meujiôh pih daripada teumpat nyoe, Rasulullah neuteupeue tanyoe ka tajak keunoe. Kepada rekan sahabat di mana pun berada, titipan salam geutanyoe pasti trok. Dan ureuëng nyang ka trok geulangkah keunoe berarti ka trok. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man zarani ba'da mamati kaman zarani fi hayati." Beurangkasoe mantong nyang jak bak lôn óh watée lôn ka wafeuet, maka sama fadilah jih, sama huköm lagée ureuëng geuziarah lôn dalam keuadaan lôn mantong udeb. Nyoe keumeunoe syedara meutuwah, seumoga tanyoe mandum beubagaih neupeutrok langkah lé Allah. Nyan, doa nyang titip bak kamoe, ka lheueh kamoe peutrok dan tameudoa bak syedara tanyoe nyang keuneuk tamong dalam raudhah beumudah urusan. Macam-macam dum peuraturan, ilakée nyoe, ilakée jih. Ha, kon lagée beurojih-beurojih jih. Ha, neukalon. Ih, meunyoe talhôh maya. Ha, hana meutateu'oh ngieng pih. Ha, nyoe laporan singkat daripada ulôn tuan. Ha, karena Teungku Hasbi hana i teumpat. Nyoe bunoe kon nyang lhôh gurée geutanyoe. Ha, Teungku Rayan dari Dayah Ulée Titi. Alhamdulillah, beliau sementara waktu berada di nanggroe Yaman dan nyoe sedang niat cok umrah dan alhamdulillah meureumpok ngon Abiya inoe di Madinah beserta kawan-kawan. Tameudoa kepada beliau beuistiqamah, beuneubri ileumé lé Allah Taala nyang barakah, beuseulamat dunia wal akhirah. Nyan ban. Nyoe i Madinah meunoe ureuëng syara meutuwah. Meunyoe i Makkah brat lom geupeugah. Ha, tapi insya Allah, ha, bumoe Makkah, ha, bumoe Madinah adalah bumoe nyang sangat beureukat neujok lé Allah. Ha, beurangkadub le droe ureuëng, "Law ijtama'al insan fil awwalin wal akhirin," ha, la wasa'a. Ha, pasti akan muat. Ha, nyoe rata pintoe peunoh. Ha? Ha, rata pintoe teubiet tamong hana padang. Ih, ho, ho, ureuëng hai. Ha, biuk teulat teutreun ka payah dong i luwa untuk seumayang. Ha, mangkan hawa teuh bagah trok keuh. Ha, insya Allah, ya Allah Rabbi, soe mantong nyang kalon live nyoe, ya Allah. Neuhôi beubagaih, ya Allah. Neupeumudah urusan, ya Allah, beutrok geulangkah u tanoh hareuem Madinah, dan juga hareuem Mekah. untuk geujak tunai peurintah Droen, ya Allah. Leubeh-leubeh untuk geutunai haji. Nyang kana beulanja cara meutuwah, meunyo takeubah habéh, meunyo tajok bak Allah Taala, insya Allah Taala akan beureukat dunia wal akhirat. Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad. Ha? Ha, tajok ju peubloe tanoh-tanoh blang keudeh. Dua-dua aré sapo ka trok. Peue takeubah tanoh blang dua aré nyan, mangka han kaya teuh. Droe na biya mangat neupeugah na péng. Hana cara meutuwah, hana péng. Untuk jak keunoe u Meukah nyoe kon ngon péng, untuk jak u Madinah kon ngon péng, teutapi deungon tulus ikhlas geutanyoe. Ha, kon tapeugah nyoe lôn ka ikhlas kuthai kon. Tapi deungon niet até nyang tulus talakée peurtolongan Allah, insya Allah geupeumudah urusan lé Allah. Ha, ka nyoe meunan. Ha, jadi ureuëng ka trok-trok dum tangieng ureuëng tuha-tuha nyoe, mupéng geutan, meukamah hana geusewa. Ikeue seumeujid juga, hana peue-peue. Pakon memang, ha, ka trok dalam panggilan. Ha, seumoga geutanyoe bagaih geuhôi lé Allah. Ha? Ha, tamita péng baju sapo tajak aju. Ha, hareuta nyan geukeubi laén lé Allah Taala. Ha, insya Allah Taala. Meunyo ka trok watée jak lam tiba-tiba ka payah beurangkat, ka meunan. Ha, karena mandum, ha, na dalam jiwa droe. Oh, meunyo neutanyong kiban cara teuma biang ngat bagaih trok keunoe, ngat bagaih trok neukeunan. Ha, meunyo bagaih trok keunoe Madinah, neumeuseulaweuet cara meutuwah beuleueh. Neubaca istighfar uroe dan malam beumeuribée-ribée goe. Ha, neubaca seulaweuet beumeuribée-ribée goe. Insya Allah keurinduan tanyoe keupada Rasulullah akan neujaweueb lé Nabi geutanyoe deungon, ha, panggilan, ha, ridha salamatan wa salaman fid dunya wal akhirah. Ha, Nabi ka lheueh neupeugah tiga tameuseulaweuet keu Nabi. Ha, 10 goe geumeuseulaweuet lé malaikat. 10 goe geumeuseulaweuet lé Allah Taala keupada geutanyoe. Ka meunan. Man teuka le-le tameuseulaweuet kon trok keudroe teuh. Ha, kepada syedara-syedara lôn, ha, rekan sahabat di mana pun berada, kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang ka neutitip doa bak kamoe, ha, hai phon yue hôi doa muslimin wal muslimat, insya Allah ka lheueh kamoe hôi dan insya Allah beugeuteurimong panggilan geutanyoe lé Allah, harapan geutanyoe beumeuneubantu lé Allah Taala. Nyan ban. Ha? Ya Allah, ya Karim. Ha? Hana taturi uroe, hana taturi malam. Ha, tameuseulaweuet beuleu, insya Allah Taala ngon seulaweuet pasti geutanyoe trok tajak bak teumpat nyang mulia nyoe. Ha, sabab kon péng, taneuk peugah péng nunggu jai that péng gob, tapi hana trok cit lom. Taneuk peugah ureuëng hana péng, na nyang gasien lom bak geutanyoe, tapi ka trok geujak keunoe. Ha, nyan mandum deungon tameudoa-meudoa. Ha? Ha, hai meunoe. Péng geutanyoe kôb le, ho taneuk mé teuma péng nyang teungoh uroe kiamat ka ngon Nabi teuh tameurumpok. Nyang hana geutueng lé Rasulullah ka hana pat tabloe syeuruga. Ha, maka ci peubuet. Ha, bacut-bacut sapo ubé-bé tapeubuet. Ka nyang meunan. Ha, ban cara. Ya. Ya Rabbi, ya Karim. Ha. Ha, jadi nyoe, ha, suasana kota Madinatul Munawwarah. Ha, ha. Ubena hotel peunoh bandum. Ha, nyoe lôn peugah video nyoe kon keu, ha, meuteuoh peuleumah-peuleumah kon. Teutapi ramé ureuëng WA, biya neulhôh siat, nyoe ka lôn lhôh. Ka padum uroe ka inoe hana talhôh, insya Allah. Kamoe meunyo hana halangan sapeue, singoh cot uroe kamoe beurangkat u tanoh suci Meukah untuk kamoe jak tunaikan, ha, peurintah, yaitu melakukan umrah. Neumeudoa keu kamoe, peumudah urusan dalam ihram dan melakukan ibadah umrah, yaitu melakukan rukun-rukun umrah. Ha, terima kasih. Ha, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, eunteuk talhôh keulayi beuh. Ha, eunteuk lôn lhôh keudeh u dalam. Tameudoa beulewat lom. Beutrok keudeh bak Raudhah. Ha, talhôh secara dekat. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan, talhôh keunan sigoe treuk. Nah. إن الله وملائكته يصلون